uyazi umama uthangana uzawufika imini azawuthi ndifikile eJordane sindikhaphe sendiwela ususe zonke izoyiko zam ingathi ndiyambona xa ingena bomama bam kwizithunywa zezulu zimkhawulela zisithi nani isango likaYehova angena ngalo malungisa umama uthangana uhambe kanzima endleleni egqitywa kububi kodwa wanamathela kuThixo wakhe wafunga akajika sekukubi kuye walinda ilizwi lafika kuye lathi mama unosidima nyukela ngasentla kukade uyijikeleza lentaba nangona umama uthangana indlela yahambileyo inde kodwa ujatheka ngumnatha nembadada zakhe azikhange ziguke ngenxa yokuthi indlela yahambileyo ndizisa lengubo esikhobaneni kamama uthangana umama uthangana ebeyinxiba nesikete esimnyama esikhazi ntoba sasisebumnyameni sathi sihlele ebumnyameni singazinto simane uvuma langoma esithi bendihlele emnyameni ndingelalo usindiso kodwa lakhanya ngoba kwaphalala igazi likaYesu satsho sanezingubo zibomvu sinxiba igazi likaYesu sathi izono zethu bezingqombela zahlanjwa zamhlophe njengelipheke lelipheke lizikuhlanjwe izono zethu ngenxa yegazi likaYesu lebhanti namakhosi amahlanu ikhosa lesihlanu nalapha ebhantini lelanxeba likaYesu lamoselayo elesihlanu amanxeba kaYesu lamakhosi nobonayo elisebhantini leli lamoselayo lengubo ke inempokotho ezozofaka ifoni sezofaka ichefu ngitshilo ndathi umama uthangana bebaphi mina aphume endlini yakhe lila kodwa ecenge uThixo ngoba siphila kwilizwe elisililisayo athi umama uNhlokwana ngoku ebethandaza athi simana ukuthi okuya bebesemhlabeni omama uthangana bebelila inyembezi bebandezelwa sizilingo umlingi engaphezi ngoba siphila kwilizwe elinezilingo eyomfaka nemigaqo womanyano kalamini yenxitywa wanikwa umgaqo siseko womanyano lwabafazi into emgayidayo ke lapha endleleni akanithi noba kubekho umama upresident ozawumane emkhumbuza bomama uba mama umama uhamba ngale ndlela umama uthandaza unyathela kanjena umane ezikhumbuza yena endlini yakhe kamane ethila lamgaqo yamxelela lamgaqo uba ka ungumama othandazayo kufuneka uhambe kanjani endleleni mama uthangane umgcinile ke lonto wathi izifungo bemane zenza akazijikela umama uthangane wazigcina akafunga nje wazenza izifungo bemane zenza kule nkonzo lo mnqwazi unepanels ezintandathu ezikhazi nokumama womthandazo umama onoxolo shumayele bethetha ngoxolo namhlanje enkonzweni umama othandazayo funeka abe noxolo angathi andizuya nasemngcwabeni wakhe ngoba wandenza into ethile ayithethi umama othandazayo lonto umama othandazayo unoxolo futhi umxolele ngokangacelanga uxolo benoxolo nesiqu sakho ukuze ukwazi uxolela abanye abantu ngoba siphila kumuntu owasixolelayo kukuthanda ukuzeka kade umsindo ukuthobeka mama unthandazo umuntu othobekileyo othi nomntana ophaya esitratweni ogathazelayo athi akumbone ephuma emanyanweni abaleka ngokudula kuye amgande angathi uzamngcolisa mama uthandazayo unjani uthembakele umama umthandazo thembakele umama umthandazo bekho lebrim luthando olungenambaliso zonke ezinto endizibalisayo zigangwa yilebrim ile nto ijonge phezulu ingajonganga ezantsi ngoba iyakhanga zonke izinto endizithethileyo lo mnqwazi unemqolo olapha nalo mqolo kude kulapha emva ukhazi lo umama umthandazo unomqolo into ubuyithethile izolo funeka uyithethe nangomso ngoba inyaniso elibhanti sibhinqiswa ngayo sithi kasibhinqiswa ukuthi wabhinqana inyaniso thiyani uxoxo nobumenemene bonke abukhaswe yini funeka uyimele inyaniso nobuwedwa inyaniso ayidingi ukhaso
ayidingi majority inyaniso ihlala inyaniso khathaliseki nobuwethu noba bangakafuni ngenxa yenyaniso kodwa ungumama womthandazo yime enyanisweni izayisesikhompaneni ingubo kamama unosidima Changayi ugqibile umsebenzi uThixo bemthume wona ulindwe ngoku kalama zithetha umpostoli uPawulos athi umzamo omshayeli uzamile ukholo ndilugcinile uqhatso ndilufezile ndilindwe ngoku sisithatha eyawundibuyisela ngaso inkosi ndiyavakalisa ke phansi kwesithili seKapa leThemba naphansi kwe-Fourth Circuit number 128 uba ingubo kamama uThandeka noSidima Changana siyayiqhoma egameni loyise nelonyana nelomoya oyingcwele.